Jesu Christa minin chibai kahin bol uve. Kei jong Pathen in eiumpi in, phat kachang kit in kipa um kasa e, Pathen in eilungset uve. Phat masapen in khat gasei nom khat aumin, Pathen ivahchoi nauva hin, pha isah uva ahile, mipi lasah nei neiu hi thum bou ahin, hiche hi thum isah sung uva hi, lasah ikipat pat uva hin, ibonchauvin Pathen jana in dinmun joh in kisei jiji hen lang. Ajeh chu phetphal in ihiti kou kou hi, kum ni kum thum ihiti kou hi, ama jong chol tan tin, ajeh chu aman ding taute tile ding ji loi phabep aumin. Aman asei lou le tou tou jing i um jiuva chu, tua pat a hin, jinga pat in pan u hitin. La isah uva kipat in ibonchan ding u tin. Ajeh chu sotpipi in itou jeh uvin na. Hiche hi na baihat leu hen phante. Phetphal kikou sahsah tapou te lasa ding. Hichu thumakai tabang kahin sei hin tin, pha nasah uva ahile, hichu ana bol leu hen phante. Hichu Pathen ivahchoi sung uva hi idin ahile apha e na. Hichu hihen lang, chule Bible mun khat in sim pai inge katin, tuni phat sot lou maithei hin, Pathen pha asah ahile kikhen vah maithei uve. Psalm number 121. Kadei in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi je. Pathen in athu hing isim u ibonchauva dingin phatthei boh tahen. Hiche thu hi tunin phat chomkhat in ikiloikhom diu ahin. Tunia topic ding uva kaga dei chu ahile, tuni chan a hi koi ham eipanpi uva ti hi ini sei diu ahi. Amasapen in kaga seidoh nom chu ahile, 1917 a pat in 19 chan hi vannoiya thunei pen, supreme power nei, ahilouleh amaho achoite tiu tin, British te hi kum thum ini dou uvin, itha chai thei u ahi. Ibonchauva hi itha chai thei u hijongle Pathen in ipu ipate ana umpi in, ana hoidoh uvin, tuni chan geiyin atu acha ho Pathen in eiumpi nalai uvin. Hiche hi thil kidang tah ahi, tunia hi Pathen hi thangvah lou thei ahipoi. Abana, eiho het in 1993 kum in Tangkhul Naga ho tiu tin, Naga hon abol thei lai tauvin, eitha chai thei kit nalai u ahin. Hijongle Pathen in eihuhdoh kit un, hijongle amaho akipan go kit uvin. Hijeng jongle Pathen in tuni chan a eidinpi jeh un Pathen thangvah in um hen lang, eipanpi jing diu ahi ti jong ikinep lal lou ding ahi. Abana hin 2023 in state le apang thei jouse kithokhom in, nini kah a tha chimit ding, tha chai ding thilgon anei uvin, Pathen in tuni chan gei eihuhdoh jing uvin, tao jing thei eikoi nalai uvin Pathen thangvah in um hen. Tuhin ivet nai le popular government ahung kisemdoh kit in, CM lui pa sanga khoh ding tabang lunggel nei CM in atungdoh kit uvin. IDP ho nungchensah ding, National Highway hondoh ding, chuteng le NRC, ahilou le jat chom chom, refugee ho daldoh ding, ahilou le jat chom chom, tuhin bol pan ding ago uvin. Hiche kivaipohna hi ivet nai le, hiche popular government hi Atua ministry form a kigo a, eimite lah a ihetsau ahin, Deputy CM kiti hi, eihon chair seat la maimai dinga, chairman thalhenga ding, pang ding maimai a, vice chairman itun tabang u, hiche post hi deichatna in inam mite ho, minister deichatna in, inam pumpi hi johdoh kit in hinkho imang uvin. Ivet a ahile hin, jachat umtah, hitobang lunggel kiti hi, mihem lunga hung kon dinga jong tahsan umlou. Mihem in jong agel dinga kagel lou ahi. Inam gentheina le ilengvaina ithi man laiya, min noise le kichepna changa eipan, einei laiya, hitobang lungchang nei kiti mihem a hiponte kati. Asopi asanggam ahiloule, aji acha, chuteng le, ipi ham anam chankhompi hichan geiya kibolna chu, tuna a compromise, hiche deputy ham, ahiloule minister post ham, portfolio khat toh lhe thei dinga chu, naisai lou ahi. Hitobang lungchang nei nam mite hi ipi mi ihiuvam ti hi lungdon umtah ahi. Bible in simna uva hin, Sam 121 a chun, Leng David in aseiyin, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi ati ahi. Igel a ahile tuni chan chan a eithat chimit ding u, chuteng le sumang hel ding, beihel a igam u lahpeh dinga thilgon nei ho jouse a kona huhdohna ichan pau hi eihon igeldoh thei nailou ham. Hilai a tao hon vang ihe jing uvin, Pathen ithangvah uvin, Pathen ichoiyan jing uvin, amavang inam pumpi hi ahelou atama tam nalai. Hiche hi da um pen ahi. Akhuti ahile tuni hin, Leng David in, leng a hin tousah pa, hatchungnung Pathen chu, tuna ama in, keima hi, tunia thilpha tampi eibolpeh a, hahsatna ho a kona, sol lengpa a kona jong, melma ho a kona jong, eihuhdoh ahi, chunga pat a, tunia huhdoh kachan ahi tia hechen in ahi. Ahile ibola eihon het theilou ham. Hiche hi aboina chu na. Pathen a kona huhdoh ichan ho jong ihethei pouvin, phatthei ichan ho jong ihedoh thei pouvin, ahinla lungdon umlou khat chu ipi ham itile, Pathen toh kinailou ho chun asempa iti het ding ham kati. Pathen dou mama bol ho chun Pathen asempa phatthei boh pa chu iti ageldoh ding ham ti hi ngaito umtah ahi. Psalm number 50 chang 15 a chun sim kit ahile, genthei nikhon kahenga hung tauvin, keiman, kin nahuhdoh ingting, nangin neichoi ding ati. Hallelujah. Genthei nikho in kahenga hung tauvin, keiman kin nahuhdoh ing katin, nadonbut ing katin, nahuhdoh ing katin, nangin choiatna neinei ding ahi ati chu. Neichoiat ding ahi tile chun, tuna ama thangvah vah jeng ding, ama koma kipa thu seisei ding hi ibat u ahi. Akhuti le inam pumpi in hiche hi ihet theilou uva ahile chun mi vangse ihi diu ahi. Vetsahna dingin, ikipa theilou uva ahile mi vangse ihina diu khat. Tuchung thuphon gaseidoh ing katin, 82 a chun, hello, 67 joh ahin. Hia chun ivet na ahile, hitin asei in ahi. Ven, tua kipah lou ho, kipah lou chun, kalenggam nikho chana jong kipah thei pontin, ahin tunin nangho vang nakipah uve, hiche nakipah nau ho hi keiya kon ahi jeh in, tunin nakipah nau hi tonsot geiyin kemtih neilouva kipah jing dinga, hiche kipana keiya kona chu nanei, nachan u ahi bouve. Pathen in eivil nau, eiho ikipa nau pa hi, tuna tonsotna, tuna ama hejing ho chun, kipana nei jing ding ahi ti hi, tuni hilai muna thuphon jong asei in ahi. Pathen Lhagao in eivil nauva. Ahile hitobanga nam mite hi, a-o ja ho hi ivangphat dan u akidang in ahi. Hia chu aman kipana nanei pau hi, tunia hi tonsot adei ding ahi ati. Akhuti le, tunia hi, eiho hi ikipa thei louva, chuteng le, ama ithangvah thei louva ahile, i Pau Pathen hi, ichung uva lungoi lou ding ahi ti jong hi, ini geldoh ding uvin kanom in ahi. Chule, kum hijat, Pathen in hou tauvin, Pathen in bel uvin, Pathen ahina in hepouve iti jiu chu, tuchungin kidang tah in Pathen in athu a konin, ahilou le ama a-o a konin eihoulimpi uvin. Hiche jong hi, ana seidoh ta jong leu hen, avelin geldoh kit ute ti kahin deisah in, hilai hin, 82 a pat hin, ijat ham khat hin simsuh inge katin. Pathen kum 100 in ahou tauvin ipu ipa te a pat in. Ahilou le, khang ipi ham, tu hi kum 100 val ahitan Christian hung hinauva hin. Pathen ihounau, lhagao le thu, Pathen ahina ho, in hetchet lou dan u hi, tuchungin phatah in eihilchen uvin ahile, kipa um tah ahi. Bible isim uvin, Bible a, theologian sang tahtah isim uvin, ahinla Trinity thu hi koiman kicheh tah in ahilchen thei pon. Tunia, amatah in, tunia ihung hilnau hi kahin simdoh nom e. Pa khangin Pa in na katongin, Chapa khangin tahsa in muthei in keiman cross a gal kajouvin, keiman lhagao khangin nangho ngailutna bulhingset in keiman nangho kahin vilin, keiman kahin houpi nahiuve. Hallelujah. Hiche hi houbung khang grace kiti lungsetna, Pentecost a pat a, hiche Lhagao Theng a ihung vilnau hi, rapture kah a dinga Pathen Lhagao Theng in eivilnau ahi. Hiche pa hi houbung khang akitin, lungsetna khang ahi. 83 na hin, ahin Pa jong chu keima kahin, Chapa jong chu keima kahin, tunin Lhagao a nahung houpiu jong hi keima kahi e. Ajeh chu keima Lhagao kahin, keima khat kahin, keiman kalungtup le keima thiltup le gon jong khat ahi bouve. Kidang lheh jenge. 84 na a chun, tunin nangho hiche thudol a hung hon veuvin, hiche hi nabil, nakiboinau ahi bouve. Keiman nahilchen uvinge, nanghon mihem lungputna, Pa aumin, Chapa aumin, Lhagao Theng aume natiuve. Hijeh a chu thumin nakhan tauve. Veuvin hiche hi nahilchen uvinge. Hiche hi nahilchen uvinge. Pa uma, Pa a uma, Chapa a uma, Lhagao Theng a um le, Lhagao Theng a um le, keima niloupi niteng le laltouna a tou ding chu koi pen ham? Kicheh chu la na. Pa a uma, Chapa a uma, Lhagao Theng a uma le, laltouna a tou ding chu koi pen hiding hitam? Pa jong chu keima kahin, Chapa jong chu keima kahin, Lhagao jong keima kahi. Tunin laltouna a tou ding chu keima khat kahin, ajeh chu keima Lhagao kahi. Hallelujah. Anoiya hin sim kit inge. Nangho mihem lungputna, keima hi mihem tobang le, mihem dinga hi lungput le lunggel a nangaito jeh uvin, neikhen u ahin. Keima Lhagao kahin, keima Lhagao Theng hi, hiche hi keima hina ahi bouve. Hijeh chun keima nikho teng le Chapa Lhagao Theng Pa kiti tapon tin, keima Lhagao a, Lhagao Theng a vai kahop ding ahi tabouve. Hallelujah. Hiche akicheh mong mong in, abana akicheh cheh na dingin sim kit ing katin. Hijeh chun hiche nikho teng le kalaltouna a chu keima lhagao kahin, lhagao a kalo ding ahi. Tuni nangho atahsan lou ho ana ngaiphauvin. Tunia hi lhagao khang ahin, Pathen in o in mi houpin tin, hijong hithei, ahithei poi, um jong um poi, ahithei poi natiuve. Keiman vannoi dia napansahna mama uva, kathua kahoupina, Solchah bung 9 chang 1 a pat 43 ahin, mitheng Paul, Saul ana houpina chu ahitai. Aban anoi hin, nanghon ana ngaiphauvin, vannoi a dia keiman kapeh le kahoupina thua hiche keiman vannoi kalhatdoh nunga keima hi o a hung vil, o a vil louva, oginga nangho mihem tahsa jah thei dinga, phongdoh lou dinga neigel u ham? Keiman tunia nangho hi Saul ka o ajah bang banga ja a chate nahitauve. Hallelujah. Ajeh chu Saul in hiche chu akijah in, ama dingin hinna le keima lunglhaina achan lo tai. Ahin akoma mihon jong ajah lou diuvin, ajah lou diuva nagel u ham? Ajah nauve. Ahivangin lunggil tah a vang akisan lou jeh uvin, ajah vang uvin hiche o chu athai mang tauvin, asumang tauve. Pathen o ajah talou jeh uva chu thingpel a Jesu chu akhatbeh u ahitan ahi. Akhuti le tunin mi vangpha ive. Hallelujah. Tunin vangpha na lom lom uve. Hijeh chun Pathen ithangvah diu hi eiho kin ahi. Hijeh chun koi ham eipanpi uva ti hi tunia hi kasei nom ahi, hijeh chun kahin sim ahi. Pathen khat ahin, tuna ivilpau jong ama ahin, tuna hi ama tilou hi, tuna Pathen dang umlou ahi ti hi, tunin ama lama phatah in akisei chen tan ahi. Achaina lama kadeisah khat aumin, Psalm 42, chang 1 a pat chang 2 hi sim a ahile, Korah chapaten, situi long hiu hiu sakhi, lhangai a um sakhi gol bangin, kalhagaovin nang jeng bou alhangai e. Pathen hing chu kangaiyin, kalhagaovin tui duchat bangin aduchai. O Pathen, iti tah le nahung ding, iti tah le kahenga kahunga namai kamu ding ham, tin Korah chapaten Pathen la alhangai uvin, sakhi golin situi angai bangin Pakai kalhagaovin kangai e, ati ve, ana kap uvin ahi. Ahile tunin ivet a ahile, sakhin situi khu angaichat dan hi, lhanggol laiya sakhi um hon situi long chu tuna ducha a angai uva, alhangai bangin Korah chapate hin, O kalhagao, Pakai, nang kalhangai ve, situi long bangin, tui duchat bang, sakhin situi aduchat bangin kangai ve, kangaichai ti hi ana sei uvin ahi. Korah chapate hi ipi ham, itobang hiuvam? Egypt nung ngai ho ahiuvin. Egypt gam ngai ho ahiuvin. Pharaoh inpi, leng inpi ngai ho ahiuvin. Amavang tunia Canaan gam ahung lhun uvin, Korah chapaten vang Pakai angai jo tauvin ahi. Nikho 1000 mun danga um sangin, tuni nangma inpi a kot ngah a pan ding hi Pakai nang kalheng joi ti. Nikho khat seh jongle nang bou kalheng e ana tiuvin ahi. Hia hi tunin sopite ho, ilhagaovin Pakai angai lou uva ahile koi ngai diu ham? Koi ngaichat diu ham? Tuna ngaichat ding adang umpoi. Tahsa lam sangin lhagao lam ngaichatna aum jo ahi. Tuni hilai muna kona ingaichat pen u hi ipi ham tia ahile, inam u revival alhun ding hi ngaicha uvin ahi. Pakai cross ibel uva, tuna mitin in Pakai mai imu diu hi ingaichat pen u ahi. Ajeh chu inam uva, inam u adam a, lhagao a revival alhun lou va ahile, tuna i mihing lungput ho, i hinkho man dan ho hi thina gam, thina kukhuh ahi bou. Tuchung tension ahilou le, popular government hung kisem doh a i umchan ho jong hi da um mama jeng. Langkhat a sei dinga i puna ve, kei jong tension ahilou le, tampi hi society u ka gel in ahi. Ahinla imut jong akimu thei pon ahinla, langkhat a i gel in, i umchan ho hi study bol ahile, o, ka ngaito ahile, i kiphin nau ho, i lungnatna ho hi, tunin lamkai bei tabang um tan. Leadership jong umlou tabang in aum in. Teng le i lamkai bei bang in, iti hin, ama machama, hinkho mang dan in i umdoh tauvin i society hi. Lamkai bei bang in akam amau atam tauvin. Lamkai chu koi ham ti jong hi i hol deh pouvin. Akiman papa in i bol thei thei i bol uvin ahile, vangsetna gam tampi i lhun thei diuvin aum in ahi. Ipi jeh ham, tuni hin i thil i bol i toh ho jouse hi, amasapen tah in Pathen dong u hitin, abana lamkai hon jong platform khat a hin sei uvin tin, hiti taute, hiti taute ti kilamkai te hileu hen, solution hi bai ding ta. Ji ham khat in i che ve ahi nai. Ahinla, tuna ahi. Eima pohnat vanga chu thil jouse hi achamkim ding khatcha umlou hi, Pathen apan lou va ahile. Hiche i het tokah uvin tuni i society u jong dam pon tin. Teng le lamkai kicheh Pathen in eitunpi ho hi jan einei lou va ahile, tuna hi imacha pan umlou ding ahi. I nam u hi. Akhatna Pathen in lamkai uva apan angaiyin, anina Pathen in atun ho hi ja angaiyin. Abana ho lamkai hon jong, alamkai mi, amipi ho hi angailut angaiyin. Tuna hi ngailutna aumpoi kati nom in ahi. Tunia hi, vasan dingin numei chapang chu akap in, i kap tauve, ahinla alhembi ding hi lamkai tamlou ahi. Lhagao a mangthah ding tamtah aumin, asudam ding ho lamkai atam pon ahi. Hijeh hin i natnau hi ipi a i dam diu ham tia le, a solution chu cross ahi. Cross tilou hi i damna diu aumpoi, sopite ho. Milen, milal, mitin in cross i bel uva, tuna hi lhagao a dangchah nei nei teng ule, tuni i nam u hi dam ding ahi. I nam adam lou va le, nang jong na dam lou ding ahi. Na insung adam lou va le, nang jong dam pon nate. Na cha adam lou va le, nang jong dam pon nate. Tuna hi, insung u hi adam masat angaiyin, abana houbung adam masat angaiyin, abana society adam angaiyin ahi. Hichu aban bana kitwi lah a hita hi, ache teng le, Pathen lunglhai in tin, i nam u hi, ka tun ding ahi ti pan, abona hi phatthei eichan diu ahi bou. Pathen tilouva, lungmonna ding aumpoi. Hichun, hitobang ahung lhun ding hi, ngah lou min ahi, Pakai i ngaina diu hi, lampi pha, Pathen eigonpeh ding a i tao diu ka nom in ahi. Hichun tuni hin, thu hin tam sei pong katin, koiham eipanpiu hi. Gal le tol a eihuhdoh u koiham. Tuni chan geiya ding thei a, pao thei a, chuteng le, an le tui don thei a, ne thei a, eikoi pau hi koiham. Abana gal le tol a jong eivengbit pau hi koiham. I sopi tamtah accidentally ana thi ta jongle, tuna eitha chai thei khut a kona eihuhdoh pau chu koi ahi dem. Leng David in vang, ka dei in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi ti kichen tah in ahen ahi. Tuna i nam pumpi in ihet lou va ahile, mi vangse ihi ding u ahi. British government in eitha chai thei u ahi, ahivang a eihuhdoh u chu Pathen ahi. 93 a, tuna amaho bol thei lai tah a eitha chai gon, eitha chai lou jong chu Pathen ahi, eihuhdoh u. 2023 a, tuna apang thei chan, pang ho a kona, tha chimit ding tia eigong ho a kona, huhdoh jong chu Pathen hatchungnung ahi. Tuna hilai muna eivil pau Pathen hatchungnung ahi. Tuna tu chunga hi, abolkhel a ken kamu masat pen hi, houna tong hon, a-ankong u, ahuh behseh jeh uva hi, abolkhel u. First step ma alhohkhel chu houbung lamkai. Houna tong ho ahi ve. Mipi atilset uva. Ho, ichennau hi Manipur ahin, ihethem uvin. Langkhat a chun light jong hi regular tah a kimu lou. Tukah lah bon hi ahung regular thim in. Isei ma bang uvin. Phaten step ana la u hitin. Phatah in amun ahin. Kholchen u hitin, Pathen thu hi tobang ham ti hi vechen u hitin, adih adih lou hi phatah tah in, houna tong hon, khol masa hen lang, chujou teng le, step lau hen lang le chun, hichan lom lom a hi, boi lou ding ahi. Tuhin amaho jeh in, numei chapang atildoh uvin, WhatsApp lah a amo penpen uvin, Pathen hing jing hi thilha ahisah uvin, teng le amot ameng e peng uvin, ngailut Pathen ahi jeh a hing hoi a um ahiuvin, Pathen hi ngailutna Old Testament khang lai hi le vang chu abon a kichai diu ahitai. Ahivangin amaho dingin chance aha um behseh poi kati nom a, akisih lou uva ahile. Mitlhi pumin taona hin nei jongleu, hahsatna lai thim dinga asei ahitai, sopite ho. Ajeh chu akisih tahbeh uva Pakai koma hung kile lou uva ahile. Tahtah a, tunia hi chon confession abol lou uva ahile, ngaidam chang lou dinga thuphon asei. Chance ahahsa e. Hichun tunin Pathen bel u hitin, Pathen koma tao jing u hite, sopite ho. I gam a revival i ngaicha uve. Hichun Pathen bel u hite, ti hi achaina a kahin seinom ahin. Taona na mang u hitin, khatna a Pathen thangvahna. I nam pumpi uvin, thichai jeng thei ding hin dinmun a i um lai uva Pathen in eihoidam jeh uvin kipa thu sei u hite. Tuni chana Pathen in eingailut uva, eihung vil jing uva, teng le eiho thu a chel uva, ama vaihomna noiya kilamkai hita jeh un Pathen thangvah u hite. Ajeh chu eiho thu a kichel u ahi chulai mun a hi. I lunggel a chom i put teng le Pathen in eihung sudih uva, hiti joh a nabol diu ahi ti hi, tunia hi Pathen in eipui u ahitai. Hijeh chun tunia Pathen in eipuinau ho hi, eipuinau va hi lamvai teitei i got uva ahile, tuna hi, hi sanga hahsa jo i to thei u ahi. Achai athumna ahin, i nam pumpi un chonset kisihna i nei uva, Pakai cross i bel uva, lungthim kisih puma hi Pakai i bel uva, ama heng i jot uva, i nam uva hi revival, ahilou le i houbung lah a revival dihtah a hung lhun na dingin tao u hite. Ni chu kipa thuseina hin, khat in nam sunga chonset kisihna, pengthah lou ho jouse hijongle, koi hijongle, tunia Pakai cross i bel uva, i revival i gam uva alhun na dingin tao u hite. Lasah khal um louvin, i bonchan taona nei u hitin, achaina keiman nei tang ka. Nao Hatboi in Pathen puina, Pathen vahchoi la asah chu agil lheh jengin athu. Kipa umin Pathen vahchoina asah ahi. Hitoh kilhon a chun tao masang uvin, tao masang uvin, Leng David Pathen in apui a, ataona hi gasimdoh inge katin. O Pakai Pathen, keima hi ikhampi kahi a, chule ka insung jong hi ipi beh hi a nagel a, hitia hin nangin hichan geiya hi neihin pui jing jeng hitam? Pathen in phatthei eiboh peh u hen. Kagel a le, Leng David hi lhagao a dim jing ahin, Pathen apuipa hi ahetchen mama jengin, hithei henlang inam pumpi un Leng David lung kipu le, kipu soh kei thei le vang pha ding dan ahi. Tua hi la Satan nungjui atamjo hi ding dan in aumin, i society a hi. ama kipana ding joh ibol uvin Satan in eipuihoi jouvin. Pathen lungchang hi ipi ham ti hi ihethei pouvin. Hia hi kagel a ahile, o tunin kineosah le Pakai gin jeh a kipaman chu haona jouse le jabolna, chuteng le ipi ham Pathen in phatthei eiboh nau chu akimu ahi. Akhuti ahile tuni hin inam pumpiu hin Pathen hi akhatna a ikoina diu le, teng le tua itaona diuva ideisah u hi, lamkai jouse, nam lamkai ho ding le, teng le haosa ho ding, hou lamkai ho jouse, Pathen hi akhatna le, chuteng le ama thusah dungjuia hi ichonsoh, achon thei diu, ichonsoh thei diuvin taona nei leu hen dei aumin ahi. Taona nei paipai dingin kanomin, chule inam pumpiu hi kipumkhatna avat lheh jengin na. Tua jong hi Kuki kahipoi, tia Sadar Hills langa declare bol khat aum kit in. Akhoh, akhoh ahi. Hia chu tu chunga Naga deputy pa, deputy CM pa kouva function a na. Keiho Kuki kahipouve ti loi aum kit in. Igel a ahile ipi hiuvam na. Ihinau jong kihet lou uva ahile alangkhat a chu boi mong mong hitauve society. Chea hi inam pumpiu hi kingailutna aum a, teng le kingailutna a kona hi kipumkhat ahi ngaiyin. Koi chu koi ihiuvam ti hi eima jong kihet lou uva ahile, buhbang gam a jukham ho dan a, ama jong kihelou ngansi ni hitauvin. Hia hi identity hi ihethei tapouve. Imasang uva hin hahsatna ito diu ho hi Pathen ibel lou uva ahile um jing ding ahin. Hiche hi Pathen in jona eipeh ding uva hin, Pathen amasa ikoi u ngaiyin, ikipeh theng u ngaiyin, Pathen santhei dol tah a ihinkho iman ngaiyin, athenglou ho isuhtheng u ngaiyin, teng le eiho kikah a kingailutna, kichemna angaiyin. Hia hi tuni hin Pathen in jona eipeh ding uva itao diu ahi. Vetsah dingin thil khat gasei leng. Eiho hi ipi bol dinga Pathen in eisem u ham, eikoi u ham ti hi inam mipi ho hin eima eima dinmun kihet hen lang. Teng le akhoh pen a Pathen mopo dinga eikoi nau, lhagao mang huhdoh ding le, ipi ham, thilpha bol ding, teng le mi ho hi panpi ding, teng le idam sung uva hi thilpha bol dinga Pathen in einganseu hi ibonchau hin kihedoh thei tahen lang le chu, tuna hi ipi ham, ithiltup ho, teng le ibol ding ho, ingaichat ho jouse hi Pathen in kin lampen a hi eipeh diuva, lolhinna eipeh diuva hi um ahi. Ahinla Pathen toh kinai lou, Pathen na kona gamla itam behseh jeh uva hi, tunia hi louchalna, chuteng le thilse bol dinga, ipi ham, Saul hinkho banga hi, ipi ham, thilse bol dinga hi, ipi ham, pan la thah dinga kigong hi inam uva tampi um e ti hi imu uvin. Hijongle thilpha hi itup uva, chuteng le kingailutna ibon uva hi lungthim inei teng le hin, Pathen in eipeh diuva gotsa ho hi, tunia hi kintah a imu diu ti hi, tuni hin iseidoh nom un. Hia chu, tua hi taona iman diu ahitan, lamkai jouse dingin tao utin, hou lamkai ho ding jong tao utin, haosa ho ding jong tao utin. Tua inam u boina hahsatna imasang uva um ho hi, Pathen in alampi eigonpeh thei diuva, leadership tuh ho loi hi hatah uva itaopeh diu hin, chihna hetna anei uva, Pathen toh kinai uva, Pathen abel thei diuvin taopeh utin, chule kipumkhatna akhoh pen tah ahin, Pathen a pumkhat ihi thei diu le, chule inam u kingailutna pumkhat ihi thei diuvin tao utin, gal le tol tua jingkah nilhah a thusoh ijauvin, Chahsat lang boina jong heuvin, abana muntin hi ahin suhling thei ahi jeh chun, tuna Pathen a, tuna huhdohna ichan uva jonna jong inei thei diuvin, Pau Pathen koma avelin, tuni hi la atahsan ho jousen, taona mangkit leu hen dei umin, hichan chu hintin, Pathen koma ibonchan taona mang u hitin, hiche taona achaina pen hi, Pastor Ngamlun in, mipi ho kikhandoh thei dingin taona achaina chu hin nei le phante. Ibonchan lasah khalum talouvin taona mang taute.